Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número uno de I Felt You Linger in the Air. Es un fantasma basados en el libro. El tío Tan se marchó en el coche y yo me senté al pie de las escaleras frente a la casa. Abrí el cuaderno de bocetos que llevaba conmigo para seguir trabajando. En realidad, el diseño se había completado desde las oficinas centrales y tenía todos los planos. Pero cuando empezó la construcción me di cuenta de que todavía quedaban muchos detalles por perfilar. Había algunas partes que necesitaban ser reparadas, además de los imprevistos que no estaban contemplados o los cambios que quería hacer una vez vista la casa. Los planos eran solo una idea aproximada. De hecho, hasta los trabajadores habían preguntado si las baldosas se pondrían desde la derecha o desde la izquierda para obtener una mejor vista desde un punto determinado obviamente ese era mi trabajo decidir por eso estaba sentado bajo el dosel dibujando y viendo los árboles que habían alrededor llegaban hasta mis rachas periódicas de vientos para refrescarme estuve sentado durante mucho tiempo hasta que el cielo comenzó a oscurecerse y detuve mi mano dolorida antes de marcharme de la casa, pensé en dónde podría cenar y casi tropiezo con el césped por la oscuridad del crepúsculo. Un frío extraño subió por mi columna vertebral y sentí como si alguien estuviera mirándome. Padre, escuché claramente el susurro y me di la vuelta. En la parte superior de la casa, en el balcón, me pareció ver una sombra parpadeante que desaparecía. Era perfectamente consciente de que nadie estaba ahí. Tendrían que haber pasado por las escaleras para llegar arriba. Tal vez es un trabajador rezagado o será un fantasma? Pensé. Se me pusieron los pelos de punta y me apresuré a darme la vuelta y dar un paso para alejarme de ahí sin comprobarlo. El aroma de las flores de Lantana de la parte trasera de la casa me llegó a la nariz. Huele más fuerte de lo que huele durante el día, reflexioné. Pero estoy frente a la casa, no en el patio trasero. Qué fragancia tan intensa. Corrí, vergonzosamente asustado, y me subí al coche. Aceleré para salir del barrio sin mirar atrás ni una sola vez. Para ser honestos, ni siquiera me atreví a poner los ojos en el retrovisor. No importa cuánto me guste el olor de Lantom, no puedo aceptarlo en todas las situaciones. 15 minutos después estaba escuchando música en un restaurante junto al río Pink, al mismo lado que el templo de Ketkaram, cerca de la iglesia cristiana y de las numerosas galerías de arte de la zona. Era un restaurante estilo pop que vendía comida del día y tenía música en directo de noche. Un viernes como ese, el sitio estaba lleno de gente que tenía lugares reservados desde temprano. La banda estaba en una esquina de aquel lugar tan repleto pedí unas salchichas frankfurt para comer una cerveza fría los obreros que me acompañaban me invitaron a tomar con ellos y acepté pero quería detenerme en una lata tenía que pensar en el viaje que haría el día siguiente gracias al ambiente y a la música me olvidé de aquella sensación espeluznante que había tenido en la casa comprobé por enésima vez el vuelo que tenía que coger la reserva del hotel y todos los horarios todo estaba tal y como quería. Navegué por mi galería hasta que llegué justo a la imagen que quería ver. Era la foto de un hombre de pie, con las manos entrelazadas en la nuca, dándole a la cámara una pequeña sonrisa. Al fondo estaba la Catedral de Westminster, en Inglaterra. Era un hombre guapo y alto, con hombros anchos y un aire masculino. Ahora estaba de vuelta de Inglaterra, en Tailandia después de casi cuatro años ahí. Mi corazón se hinchó cuando miré su sonrisa. Mientras mis pensamientos llenaban mi pecho, golpeé la pantalla suavemente. Nos vemos mañana, susurré mirando la foto de Home. Home era el primer y único novio de mi vida, aunque no sé si esa será una realidad o no. Quizás el futuro nos cambie a ambos. Quizás la palabra vida ahora toma más significado con el tiempo.